Linaw, no? Ni? Parang ganun yung doon. Pero maraming ganun yung kinukuha yung halaman. Eh, may ikaw. Ha? Ikaw.